Hello mienh muoz, ih hnoi aengx duqv taux naaiv miuc daaih, dorh mienh muoz mbuo daaih muangx domh nauz gorngv taux deix wuov ih hnoi norm zipv nyei jauv-louc oc mienh muoz. Yie naaiv mingh muangx duqv. Ok. Jiex naaiv daaih ih hnoi se maaih ziouc nongx nyei oc. Liuz binc njoux taux naaiv daaih liuz se taux dieh lungh nyei dorngx daaih yie se aengx gorngv deix jienv naaiv norm video. Naaiv gorngv taux mbuo nyei zipv, nyei hnoi mbuo zoux norm zipv, Tin-Hungh mbuo, ninh mbuo zienh singx, ninh mbuo a'hneiv gau mbuo fun-faqv naamh nyouz zoux daaih bun ninh mbuo. Yaac dorh ninh mbuo daaih gorngv wuov goux mbuo fun-faqv naamh nyouz liuz ninh mbuo a'hneiv. Ninh mbuo yaac bun nzoih fingx-soqv mbuo goux nzoih m'nqorngv nyei jauv hnangv nor, buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv mv gorngv yiem haaix norm deic-bung. Heuc mbuo domh nzoih zipv nzoih ninh mbuo, ninh mbuo dorh ninh mbuo hungh cuotv daaih ga'nyiec cuotv daaih gorngv wuov bun mbuo mienh muoz, bun mbuo fun-faqv mangc. Gorngv wuov youh naaiv lungh ndiev youh bun mbuo fun-faqv liuz, zunh daaih se gorngv taux norm zipv nyei hnoi naaiv, mbuo jiex norm nyei naaiv 9 hlaax cun yaangh zipv naaiv. Liuz se daaih gorngv taux bun mbuo naaiv ninh mbuo goux mbuo nyei fun-faqv, goux mbuo mv gorngv yiem haaix norm dorngx oc. Ninh nyei jauv ninh gorngv hnangv naaic, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, ninh mbuo se daaih goux nzoih mbuo nyei. Gorngv da'faanh buov hung mbuo daaih gorngv wuov a'zanc naaiv nzuonx yaangh, mienh gorngv Bienh Hungh nzuonx yaangh Tin-Hungh, ninh goiv daaih heuc Tin-Hungh hnangv. Naaiv se daaih gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz a'zanc nyei baengc zingh jauv gorngv taux ninh mbuo yaac daaih maiv siou, mv baac mbuo zuqc faix fim nyei yiem naaiv mingh ninh nyei jauv oix zuqc buang jienv deix nzuonx baengx nyei jauv ninh oix heuc mbuo oix zuqc aengx gorngv taux mbuo naaiv fun-faqv naamh nyouz oix zuqc zorng-zuqv, oix zuqc mbuo mv dungx guangc mbuo siou-setv nyei jauv, oix zuqc zorng jienv daaih miuc yaac zeiz yiem haaix yiem mbuo biauv oix zuqc daaih zuqc maaih mbuo zorng-zuqv ga'naaiv hnangv nor. Naaiv ninh mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv, Tin-Hungh nyei jauv gorngv hnangv naaic bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Liuz mbuo yiem mbuo nyei biauv yaac mbuo daaih zuqc maaih siou-setv, maaih mbuo nyei jauv nyei ga'naaiv, oix zuqc maaih an mbuo mienh nyei zorng-zuqv nyei jauv. Naaiv benx mbuo mienh fingx, mbuo nyei gorngv loz-hnoi mbuo nyei ศาสนา, mbuo mienh nyei ศาสนา, mbuo Iu-Mienh nyei fingx nyei jauv, mv haih guangc. Ninh gorngv hnangv nor. Naaiv nzuonx daaih a'zanc naaiv ninh dimv daaih mbuo fun-faqv naamh nyouz mbuo ganh nyei biauv mv baac buatc biauv zong, mbuo yaac buatc mv maaih, lui mv maaih mbuo nyei ga'naaiv siou-setv, hnangv janx nyei biauv, hnangv janx nyei singx zaangc nyei biauv hnangv. Ninh gorngv hnangv nor. Oix heuc mbuo zuqc zorng-zuqv daaih maaih daaih an jienv ndau kuangx, mbuo mv zuqc baac mbuo kuangx nzoih ndau maaih mbuo buatc gorngv ninh bieqc daaih buatc mbuo mienh nyei biauv hnangv nor. Gorngv daaih bun mbuo duqv hiuv oc nyei jauv, Tin-Hungh nyei jauv hnangv naaiv. Liuz aengx gorngv taux, yaac gorngv taux mbuo zorng-zuqv nyei jauv naaiv, mbuo jiex zipv jiex ninh nyei naaiv nyei hnoi, mbuo maiv Tin-Hungh kuv fing mbuo, nyutc daaix lingh hungh mbuo, feix koiv luangh hungh mbuo, betv koiv hungh mbuo, weic zungv zuqc daaih dauh wuic mbuo norm zipv. Liuz mv baac ninh mbuo naaiv nyei hnoi, naaiv ninh gorngv mbuox yie, ninh bun daaih bun nziaamv haih njiec mbuo nyei, njiec mbuo naaiv dauh bun maaih nziaamv nyei oc. Liuz wuov nzunc hnoi, taux naaic ninh mbiuv nzoih mbuo fun-faqv, ninh gorngv ninh mbu'ndoqc nziaamv bun nzoih mbuo fun-faqv naamh nyouz. Liuz wuov nzunc hnoi, se daaih dongh norm hnoi, gorngv taux bun mbuo fun-faqv naamh nyouz, ninh mbuo aengx piu ndie, piu ninh mbuo gorngv ei nyei ndie, ei fin-saeng nyei ndie bun mbuo hopv norm hnoi nyei nziaamv. Ninh gorngv hnangv naaic bun mbuo. Liuz yiem naaiv, mbuo zuqc norm-norm hnyangx ninh dorh zuqc maaih norm zipv nyei. Ninh gorngv aac, mbuo naaiv deic-bung, weic zuqc mbuo mv gaengh maaih deic-bung ziouc dingh daaih liuz, se daaih gorngv jienv naaiv mbuo zuqc norm hnyangx mbuo zuqc maaih naaiv biei norm zipv norm hnyangx naaiv. Se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, zanc mbuo maaih hungh daaih. Gorngv loz-hnoi mbuo daaih mv gaengh maaih hungh, mbuo daaih mv gaengh hiuv duqv, mbuo daaih mv zuqc gorngv zuqc zoux deix zipv oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Yiem naaiv deic-bung haiz liuz mbuo se dauh dauh oix zuqc zipv jienv. Mbuo gorngv mbuo mienh hungh nyei jauv gorngv daaih bun mbuo dauh dauh haiz liuz, dauh dauh eix duqv zuqc se domh nzoih zipv jienv mbuo mienh hungh. Hnangv nor ninh daaih buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, yiem njiec haaix norm deic-bung yietc deix fih hnangv. Se gorngv deix naaiv jauv nyei jauv bun mbuo. Liuz nzuonx hnoi naaic gorngv nyei hnoi norm zipv naaiv se daaih gorngv taux norm ninh nyei Tin-Zou Njang Butv Dinc. Gorngv taux norm dinc oc. Gorngv taux nyei hnoi naaiv ninh gorngv taux norm dinc mingh. Se daaih bun taux mbuo fun-faqv naamh nyouz. Naaiv mbuo duqv taux norm dinc nyei mienh yietc zungv daaih naaiv miuc mv gorngv yiem haaix norm deic-bung. Naaiv mbuo zinh hoz duqv faaux norm Tin-Zou Njang Butv Dinc. Ninh gorngv hnangv nor. Ninh daaih koi ziangx norm dinc daaih bun mbuo. Yaac zoqc zanc ninh daaih gorngv cuotv norm mbuox daaih bun mbuo naaiv fun-faqv naamh nyouz. Se gorngv deix naaiv bun mbuo yietc zungv mbuo naaiv gorngv mbuo 12 fingx mienh mv gorngv yiem haaix norm deic-bung. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv. Benx ninh nyei fun-faqv naamh nyouz mbuo nzuonx seix naaic faaux norm Tin-Zou Tin-Buv Dinc. Yie se gorngv deix bun mbuo oc. Naaiv dauh dauh duqv hiuv liuz. Nzunc hnoi aengx gorngv taux, aengx gorngv nzunc hnoi mbuo nyei zipv nyei jauv, mbuo da'mv haih guangc liuz, nzunc hnoi aengx gorngv taux mbuo zorng-zuqv nyei jauv. Mbuo naaiv deic-bung, buatc ninh gorngv mbuo haih ei mv duqv, mbuo zanc mbuo fun-faqv naamh nyouz naaic ninh gorngv oix zuqc yiem naaiv mingh, oix zuqc heuc mbuo zuqc dauh dauh oix zuqc zorng-zuqv nongx, zorng jienv deix naaiv zuqc zorng-zuqv nyei, ninh fun-faqv naamh nyouz. Liuz wuov nzunc hnoi zorng-zuqv mbuo da'mv maaih zeiz baengc nyei jauv, baengc nyei jauv naaic gengh zuqc zuqc nyei bun mbuo. Naaiv weic zuqc ninh mbuo oix yienc naaiv lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx naaiv yienc naaiv mbuo gorngv wuov, mbuo haiz zorpc zuqc zorngc mienh mingh, ih zanc ninh nzuonx yaangh daaih dimv mbuo fun-faqv naamh nyouz weic zuqc mbuo mv maaih ziouh dingh lungh ndiev. Liuz ninh mbuo daaih yienc naaiv ziouh dingh. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv, naaiv yienc naaiv se daaih ninh mbuo lungh zaangc caux jienv feix koiv luangh hungh yienc hnangv nor. Naaiv yienc naaiv mbuo naaiv ziouh dingh lungh ndiev nyei jauv, naaiv gorngv daaih bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo gorngv deic-bung lungh ndiev ziouh dingh naaiv waaic, naaiv maiv gaengh waaic lorqc, naaiv se waaic da'baav hnangv. Naaiv ninh mbuo coqv daaih bun mbuo. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo nyei waac naaiv ninh mbuo benx lungh zaangc nyei waac daaih zunh daaih bun mbuo. Hnangv yie daaih caux jienv ninh mbuo mingh youh naaiv lungh ndiev, naaiv zunh daaih mbuo gorngv mbuo baamh mienh gorngv buatc naaiv yie mbuo zunh daaih lauh aqv. Hnangv gorngv haaix nziaauc nor mv haih yienc bun mbuo mangc. Hnangv ninh naaiv ninh gorngv mbuox yie, zunh deix daaih bun mbuo duqv hiuv. Naaiv ninh mbuo coqv daaih, yie mbuo nyei waac mv maaih guangc ninh mbuo zunh daaih bun mbuo, ninh oix zuqc yienc deix bun mbuo mangc hnangv nor oc. Maiv gaengh domh yienc. Liuz yiem naaiv mingh, ninh mbuo yienc jienv daaih, mbuo oix zuqc faix nyei, ninh oix zuqc ei jienv ninh mbuo zienh singx. Mbuo nyei biauv yaac mv haih biopc, biauv-deic yaac mv biopc nzaeqv mbaang, mv baac ninh mv haih mbaang, ninh ganh nyei, ninh mbuo ganh caengx jienv. Mienh gorngv maaih mienv zoux maaih mienv liouh hnangv nor oc. Yie gorngv bun mbuo, zanc naaiv loz-hnoi mbuo ganh mv hiuv. Mienh gorngv wuov Bienh Hungh wuov, mbuo gorngv hiuv duqv, mbuo loz-hnoi mbuo haiz gorngv gouv mbuo mv yaac mv buatc jiex haic mienh gorngv. Zanc naaiv yie duqv buatc jienv caux jienv mingh hnangv nor. Zanc ninh tiuv daaih heuc Tin-Hungh, se gorngv bun mbuo duqv hiuv. Yietc zungv mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv haiz liuz. Zanc yienc lungh ndiev benx zuqc ninh maiv ziouh dingh, ninh mbuo daaih zuqc yienc lungh ndiev. Liuz caux jienv feix koiv luangh hungh mbuo yienc lungh ndiev hnangv nor. Ninh mbuo gorngv zanc sai sou, sai daaih hnangv ih zanc yie gorngv nor, sai sou naaiv Tin-Hungh mbuo naaiv ninh mbuo sai njiec feix koiv luangh hungh mbuo lungh zaangc, sai daaih zanc bun ninh goux jienv mv deix lungh ndiev, goux mv deix sou hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv nor, cou gorngv deix sou nyei jauv. Zanc yie longc zunh daaih gorngv ninh mbuo sai sou, sai sou ninh mbuo hnangv nor. Sai daaih zanc deix buonv sou naaic mv baac yie buatc nyei oc. Caux jienv Tin-Hungh naaiv yie mbuo buatc buonv sou. Zanc naaiv Tin-Hungh sou jienv nyei buonv sou hnangv nor. Sai naaiv lungh ndiev, gorngv lungh ndiev ziouh dingh naaiv waaic gau liuz, wuov nzunc hnoi naaiv Tin-Hungh ninh gorngv njiec dingh njiec naaiv yietc norm ziouh dingh lungh ndiev hnangv nor. Gorngv hnangv ninh maanc maanc baeqc fingx mbuo daaih mv haih ei duqv ninh. Naaiv ninh mbuo sorn nor, ninh mbuo sorn naaiv lungh ndiev, se gorngv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz mv gunv mbuo zanc naaiv mbuo sipv mienv zaangc mienv, mbuo zuqc ndorm-ndorm mbuo zuqc kaux zienh kaux singx, maaih mienv zoux maaih mienv liouh hnangv nor nyei jauv, daaih liouh duqv mbuo mienh maanc baeqc fingx. Gorngv hnangv mbuo daaih maiv ei maiv zoux mv deix jauv, ninh maaih mienv zoux, maaih mienv maiv liouh mbuo hnangv nor. Lungh ndiev naaiv ninh maanc naaiv ninh mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv hnangv nor. Gorngv taux aengx yienc lungh ndiev nyei jauv naaiv wuom, naaiv wuom, gorngv taux feix koiv luangh hungh, maaih naaiv ninh mbuo zaeqv naaiv ko longx muonh naaiv se maaih nduoh norm ko longx muonh kuotv liuz nzunc hnoi naaiv maaih ninh mbuo zaeqv zuqc. Zanc zaeqv zuqc biei norm aqv oc. Zanc maaih biaa norm kuotv ninh gorngv hnangv nor. Zaeqv nzengc deix kuotv liuz nor, nzunc hnoi naaic wuom haih buangv nyei oc. Wuom haih buangv daaih naaiv, wuov zanc naaiv mbuo mienh gorngv daauh nzunc naaiv, mbuo gorngv loz-hnoi mbuo suix yiemx mbuo wuov, yiemx mbuo mv baac mv nzunc naaiv mv zanc mv nangc hnangv ndongc naaic loz-hnoi gan guaax ndaamv-lungh daaih mv baac gan ndaamv-mbong daaih. Mv nzunc nyei lungh ndiev ninh gorngv hnangv nor, haih yienc aqv, wuom jiex aqv hnangv nor. Gan ndaamv-mbong aqv, taux ndaamv-mbong, mbong-baengh mingh, wuom aqv hnangv nor oc. Yie se duqv taux mbong-baengh mingh liuz, buatc wuom yiemx nzoih mbong-baengh nzengc aqv hnangv nor. Tin-Hungh gorngv, dorh yie mingh coqv liuz, yie zunh daaih bun mbuo maaih norm hnoi maaih norm zanc aqv, ninh taux naaic aqv hnangv nor. Gorngv hnangv lungh ndiev ziouh dingh naaiv gorngv hnangv yienc gau, liuz gorngv ninh mbuo daaih mv yienc aqv, liuz naaiv ziouc daaih, ninh mbuo, lungh ndiev mbuo mienh maanh baeqc fingx naaiv gorngv hnangv faanv ziouh dingh mienh ga'ndiev mbuo ganh mienh maanh lunc naaiv, ninh mbuo lungh zaangc mv yienc aqv. Ninh gorngv mbuox yie hnangv nor, yie zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz. Gorngv hnangv ninh mbuo nduov mbuo maiv baamh gen mienh daaih mv lunc daaih hnangv zanc nor yiem, ninh mbuo yienc lungh ndiev aqv. Benx zuqc hnangv nor ninh mbuo zanc maaih mbuo nyei mienh maanh nyei, mbuo Iu-Mienh nyei mienh gorngv lungh ndiev ziouh dingh, mienh gorngv Bienh Hungh nzuonx yaangh, Tin-Hungh nzuonx daaih goux jienv mbuo fun-faqv mbuo laaix zuqc mbuo maiv ziouh dingh liuz, mbuo doh naanc daaih mbuo gorngv mbuo fun-faqv naamh nyouz bun nzaanx nzengc ziex norm deic-bung, ziex norm ziou, ziex norm fouv. Liuz zanc naaiv ninh nzuonx yaangh daaih liuz, ninh fun-faqv maiv haih noic duqv zunv aqv hnangv nor oc. Benx zuqc yienc lungh ndiev. Hnangv nor yie daaih gorngv mbuox mbuo zuqc buoqv nongx hung, ninh fun-faqv naamh nyouz mv gunv yiem haaix norm deic-bung, Ziouc zaih deix nziouv deix ninh oix zuqc bienh zunv, ninh nyei ziouc dingh ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Maaih deix naaic gaax yie naaic, ninh mbuo nzuonx seix mingh bienh mienv, mienv bienh mienv fai naaic, yie gorngv mv zeiz, yie mbuo naaiv bienh yaangh hnangv, hnangv nor oc mbuox mbuo. Hnangv nor yie se gorngv deix bun mbuo. Hnangv mienh gorngv maaih deix mbuo gorngv cunv gorngv doqc, maaih deix gorngv daaih. Hnangv mienh kaav yie loc gorngv mbuox mbuo nor, orqc, mbuo naaiv geh zorng ninh mv haih faang buangh, mbuo cing-zorng naaic haih buangh doic nyei. Hnangv nor, mbuo m'zing haih buangh mienh nyei. Hnangv nor, se gorngv deix bun mbuo. Weic zuqc hnangv nor yie daaih gorngv zinh hoz zaih deix nziouv deix mbuo, mbuo zuqc yienc liuz lungh ndiev nduov bienh mbuo zunv hnangv nor. Mbuo zuqc ei nongx ninh liuz ninh daaih bienh duqv mbuo. Gorngv mbuo daaih maiv ei, hnangv yie mbuo zunh waac daaih mbuo daaih maiv ei liuz naaic, oix buangh yaac mv haih naaic duqv buangh aqv. Yie daaih gorngv zienx mv deix jauv naaiv, hnangv naaiv gorngv zaqc bun mbuo dauh dauh 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv hnangv nor oc. Yie duqv buatc nongx nyei, yie daaih zunh daaih bun mbuo. Hnangv nor yie mbuo daaih gorngv tengx mbuo zienh singx douc waac bun mbuo hnangv naaic. Yaac mv zeiz gorngv haeqv mbuo. Naaiv lungh ndiev yie mbuo buatc nongx buatc ziangh zien liuz, ninh mbuo daaih yienc daaih bun mbuo. Liuz yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo liuz dauh dauh haiz liuz mv gorngv yiem jaax norm deic-bung. Liuz nzunc hnoi haiz liuz nzunc hnoi yie naaiv mingh aqv, naaiv yiem i buo hnoi gu'nyuoz naaiv, yiem buo hnoi gu'nyuoz maengx yie mingh taux mbuo biuv ziuh deic-bung, mbuo naaiv biuv ziuh deic-bung naaiv se maaih seix nyei. Ninh gorngv hnangv nor bun mbuo, mbuo biuv ziuh deic-bung, mbuo zuqc faix fim yiem mungv yiem haaix ndau mbuo yaac zuqc faix fim nyei oc. Wuom haiz duih mbiungc njiec camv bun mbuo nyei dorngx. Ninh gorngv yiem naaiv mingh, taux mbuo mienh nyei 29 mingh hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv haiz norm video, se daaih mbuo biuv ziuh deic-bung haiz liuz dauh dauh oix zuqc gorngv wuov oix zuqc ei jienv Tin-Hungh, buov jienv hung, goux jienv mbuo. Aengx gorngv taux norm nziaaux, mv baac gorngv lungh ndiev buonc mbaang nzengc naanc deix dorngx. Mv dauh nziaaux hungh naaiv yie mbuo yaac buangh jiex ninh, mv dauh nziaaux hungh naaiv ninh gorngv heuc, ninh gorngv jienv ninh mbuox nyei. Zuov deix gorngv hnangv lungh ndiev naaiv domh nziaaux taux naaiv lungh ndiev ndau dungx nzengc mv baac mv dauh hungh naaiv, naaiv benx nziaaux hungh oc. Mv dauh hungh naaiv mv baac yie duqv buangh jienv ninh nyei liuz, ninh gorngv jienv ninh mbuox nyei. Hnoi ninh gorngv jienv ninh mbuox ninh heuc, ninh gorngv diqv dien ninh mbuox yie la'kuqv diqv dien nyei. Zanc jienv naaiv yie daaih gorngv bun mbuo muangx dauh naaiv nziaaux gouv nyei hungh naaiv, se gorngv deix bun mbuo. Ninh zoux nziaaux hnangv nyei oc. Ninh zoux nziaaux, ninh zoux domh nziaaux daaih naaiv, daaih mv gunv haaix ndau mbeix zuqc mingh nyei. Biauv mv gunv mbuo nyei biauv-fangx biauv-zaengx ninh mingh, ninh da'ginh mingh nzengc aqv lorqc. Ninh gorngv hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, ninh yie zanc yie lemh zeih norm ziouc jangx jienv laangc duqv ninh mbuox. Haaix hnoi yie beiv gorngv cuotv daaih bun mbuo, mv dauh nziaaux hungh nyei gouv. Gorngv deix jienv naaiv bun mbuo liuz, hnoi naaiv nyei hnoi ndorm mbuo nyei 29 hnoi. Gorngv daaih liuz, Tin-Hungh gorngv mbuox yie, bun daaih gorngv deix daaih bun mbuo. Mbuo gorngv yie mbuo zunh waac naaiv, mbuo mienh deix maaih gorngv mv sienx lorqc, yie mbuo zunh daaih la'guaih gorngv gouv, guaih gorngv bun mbuo muangx naaic. Mbuo oix seix yaac duqv nyei nor oc. Ninh gorngv hnangv naaiv, se tengx ninh douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yie mbuo naaiv heuc duqv gorngv lungh yangh haih nzuonx duqv yangh nyei nor, ninh gorngv hnangv nor. Tin-Hungh gorngv da'faanh maaih jienv ninh liuz, yie heuc taux bun ninh liuz nor, ninh haih zoux duqv daaih bun mbuo fun-faqv mangc nyei. Ninh gorngv hnangv nor Tin-Hungh nyei waac, se douc daaih bun mbuo. Yie buatc ninh qouh zoux daaih bun yie mangc wuov naaiv nor, mangc duqv gamh nziex nyei lorqc. Se gorngv daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv. Nyei hnoi naaiv ninh aengx bun dauh jung njiec daaih kormv yiem naaiv biauv gu'nguaaic. Se gorngv bun mbuo oc, kormv buo sing hnangv. Yiem, yie laaic duqv gorngv ninh mbuo atv yiem Janx-Taiv deic-bung atv bungx dauh jung daaih bun heuc mv bei nor. Yie muangx liuz ninh gorngv mv zeiz, liuz nzunc hnoi naaic muangx daaih ninh gorngv hnangv nor. Zuov deix heuc yie cuotv ndau ka'lau heuc hnangv nor, ninh mbuo lungh zaangc hiuv aqv. Ninh mbuo zoux daaih bun mbuo naaiv baamh gen mienh mangc. Ninh gorngv hnangv nor oc. Se gorngv deix jienv naaiv nyei jauv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Naaiv lungh zaangc nyei jauv, naaiv ninh mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv. Naaiv mbuo mv buatc zienh mv buatc singx nor, mbuo mv zuqc gamh nziex lorqc. Hnangv yie mbuo buatc zienh buatc singx nyei jauv nor, tengx mbuo naaiv mienh maanh baeqc fingx mbuo naaiv, mv gorngv mbuo mienh maanh, mv gorngv mbuo janx, mv gorngv mienh, gamh nziex nyei. Mv deix jauv naaiv, yienc lungh ndiev nyei jauv naaiv, yie se gorngv deix bun mbuo. Oix zuqc mbuo gengh oix zuqc faix hnyouv faix fim nyei, oix zuqc gengh oix zuqc nongx nongx gong-daqv zeqc-buonc nyei jauv liuz, daaih liouh duqv mbuo cuotv daaih cuotv singx maengc. Mienh gorngv maaih mienv zoux maaih mienv liouh wuov. Gorngv mbuo daaih mv fiou fim mv fiou liuz nor, mienv yaac mv haih liouh aqv. Ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv naaic. Yie se gorngv deix bun mbuo domh nzoih yietc zungv yiem naaiv baamh gen dauh dauh duqv hiuv. Liuz se waac dauh yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, haaix dauh eix duqv zuqc muangx se eix jienv naaiv mv benx nyungc. Gorngv mv eix duqv zuqc muangx yaac domh nzoih patv nqoi. Se gorngv deix jienv naaiv. Baengc zingh nyei jauv naaiv. Gorngv taux baengc nyei jauv, yie aengx gorngv taux bieqc baengc nyei jauv naaiv bun mbuo. Mbuo naaiv baengc zingh jauv yiem naaiv mingh maaih baengc cuotv naaiv siang-hnyangx naaiv, ninh mv gaengh taux hnyangx lorqc, taux mbuo 10 hlaax nyei dorngx mbe hnangv, domh baengc aengx njiec yietc nzunc aqv nyei jauv. Ninh heuc yie mbuo zuqc mbuo fun-faqv naamh nyouz Oix zuqc maaih hungh, oix zuqc naaiv jiex hnoi mbuo taux hnyangx, oix zuqc cetv maaih dorh hungh gorngv ninh oix zuqc ndongc ninh nyei nziaamv nyei hungh nyei njiec bun mbuo. Oix zuqc mbuo bungx jienv domh hungh. Liuz zuqc hnoi bungx kuaaiv domh hungh faaux mingh, ninh mbuo zuqc zipv guaic ninh mbuo nyei lungh zaangc nyei nziaamv njiec daaih bun mbuo maiv fun-faqv naamh nyouz. Liuz taux naaic liuz yie daaih gorngv daaih bun mbuo yietc zungv oc. Daaih mbuo gorngv mv gunv yie hnamv deic-bung, da'faanh haiz yie gorngv cuotv liuz nor mbuo zuqc domh nzoih zipv nzoih mv deix jauv. Mbuo maaih hungh nyei jauv liuz mbuo diem nzoih hnangv nor. Ih zanc daaih mbuo naaic bun ninh mbuo bun nziaamv njiec naaiv lungh zaangc, bun nziaamv bieqc bun mbuo naaiv baamh gen. Hnangv nor liuz nor mbuo daaih mv maaih baengc zingh jauv, baengc zingh jauv naaic mbuo benx lungh zaangc nyei nziaamv. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo daaih yienc mv zuqc mbuo. Gorngv jauv naaic hnangv nor. Mv zeiz nor, ih zanc naaiv mbuo ganh naaiv mienh gorngv 30 zeix dauh mbuo nyei nziaamv nyei naaic, naaiv ninh mbuo haih yienc nzengc aqv, mv maaih aqv. Hnangv nor, mv zeiz lungh zaangc nyei nziaamv njiec daaih gan mbuo naaiv sin. Nzunc hnoi mbuo mv maaih lungh zaangc nziaamv gan mbuo nyei sin. Naaiv nor nzunc hnoi naaiv mbuo, nzunc hnoi nyei hnoi zoux zipv naaiv ninh mv baac coh nzoih nziaamv bun mbuo. Naaiv dauh bin-njiec ninh yaac maaih nziaamv guoqv nzoih naaic, mv dauh bin-njiec naaiv mv baac yietc dauh nyei hnangv nor. Naaiv se gorngv bun mbuo liuz, wuov nzunc hnoi naaiv mbuo nyei nziaamv nyei jauv ninh gorngv ninh bun hungh njiec, daaih fungx faaux bieqc hungh. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo nyatv jienv duqv ninh mbuo lungh zaangc nyei nziaamv yiem mbuo nyei sin hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv, baengc zingh jauv naaiv mv haih siou oc. Baengc zingh jauv, mbuo haiz yie gorngv norm-norm video, ninh mbuo lungh zaangc yaac mv siou. Mv deix baengc zingh jauv naaic hnangv nor. Mbuo yie benx mv baac tengx ninh mbuo douc waac nyei mienh hnangv nor. Weic zuqc benx zuqc naaiv lungh ndiev mv gaengh haih taaih baengh yaac mv gaengh gorngv maaih mbuo nyei deic-bung lungh ndiev. Ninh mbuo daaih gorngv heuc mv dungx gaengh gorngv deix waac cuotv. Yie mv daaih mv gaengh gorngv deix waac cuotv, bun naaiv mienh maanh baeqc fingx. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Hnangv haaix ninh yaac oix heuc mbuo zuqc fiou fim fiou nongx, gong-daqv fiou nongx zeqc buonc nyei jauv, daaih liouh duqv mbuo cuotv. Liuz gorngv hnangv mbuo daaih mv fiou fim mv fiou gong-daqv liuz nor, mbuo daaih aqc duqv yiem nyei. Nyungc lungh ndiev naaiv ninh gorngv hnangv nor, ninh Tin-Hungh mbuo nyei jauv, naaiv ninh mbuo mienv nyei jauv naaic hnangv nor. Mbuo gorngv mbuo mv buatc mienv hnangv, yie buatc liuz mienv hnangv jiex gorngv nor, yie mbuo buatc zienh buatc singx nyei jauv naaiv daaih tengx mbuo gamh nziex nyei mbuo naaiv baamh gen naaiv hnangv nor. Se gorngv deix zunh daaih jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Naaiv baengc zingh jauv nyei yiem naaiv mingh aengx daaih ndongc COVID lorqc, daaih seix nyei jauv hnangv nor. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, yiem naaiv mingh nyei jauv haih benx hnangv nor. Se gorngv deix liuz caux naaiv lungh zaangc, lungh zaangc aqv borngz norm mbuo njiec nor, mbuo ganh haih benx mbuo mienh naaiv nziaamv gitv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Baengc zingh jauv yiem naaiv mingh naaiv, yienc lungh ndiev jauv naaiv maaih ziex nyungc lorqc. Yienc lungh ndiev mbuo baamh gen naaiv yiem duqv doh naanc nyei. Se gorngv deix zuqc hnangv haaix zuqc kaux longx Tin-Hungh liuz ninh mbuo daaih haih zuotv mbuo nyei maengc daaih yiem naaiv lungh ndiev baamh gen. Maaih deix mienh gorngv hnangv mbuo gox daaih mv gunv nyungc yietc binc naaiv, mbuo mv dungx hnamv ga'naaiv mingh. Gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, mbuo zuqc fiou nongx mbuo gong-daqv, fiou nongx zeqc buonc nyei jauv, ei jienv zienh singx, ei jienv ninh mbuo mingh, ninh mbuo daaih kaux jienv ninh mbuo daaih tengx duqv mbuo. Hnangv nor ninh nyei fun-faqv naamh nyouz mv gorngv yiem haaix norm deic-bung lorqc, ninh daaih tengx nzengc goux jienv mbuo. Hnangv nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun jienv norm video jienv naaiv. Naaiv baengc zingh jauv hnangv jiex gorngv naaiv ninh mbuo daaih mv siou, ninh mbuo daaih yiem naaiv mingh gauh maaih gauh camv hnangv. Yiem naaiv ninh mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv naaic hnangv nor. Heuc mbuo zuqc cin-maanv mingh janx nyei dorngx mingh haaix ndau lorz nyanc mbuo zuqc buang lorngx zuqc baengx nyei jauv, buang jienv, borngv gan jienv mbuo nyei sin sei nyei jauv. Zanc naaiv liemh mv gaengh duqv maaih ninh hungh. Nyei hnoi mv baac mbuo nyatv mba'hnoi naaic ba'nyangx wuov deix nyatv naaic nyatv nqaeqv norm COVID nyei jauv. Mv nzunc naaiv mbuo mv gaengh maaih daaih nyatv daaih mbuo aengx mbiuv naaiv gorngv wuov lungh zaangc nyei nziaamv nyei njiec mbuo nyei hungh nyei jauv naaic mv gaengh duqv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, mv lauh naaiv mbuo zuqc duqv aengx duqv daaih nyatv jienv hnangv nor. Se daaih gorngv buatc yie bungx domh hungh faaux naaic, mbuo nzunc naaiv mbuo duqv wuov lungh zaangc nyei nziaamv njiec daaih mbuo nyei fun-faqv nyei hungh nyatv hnangv nor, nqaeqv ninh mbuo baengc zingh jauv. Nyei hnoi mbuo buatc nziaamv ndiepv wuov norm bun gu'nyuoz naaic, dongh hungh ninh bun daaih bun mbuo, mbuo hopv liemh deix mbuo ninh protect jienv mbuo fai hnangv nor, borngv gan jienv mbuo fai hnangv nor. Bun njiec daaih bieqc deix nziaamv mingh naaic ninh protect mbuo. Protect jienv mbuo liuz yietc zungv ninh fun-faqv naaic zeiz hnangv ga'nyiec naaic mbuo yaac ninh mv dorh njiec daaih bun mbuo baac aqv. Yie naaiv bieqc miuc nyei mienh ninh dorh daaih qouh daaih bun mbuo buatc hnangv naaic yietc zungv ninh fun-faqv naaic ninh nyei nziaamv. Naaiv dorh hungh nyei nziaamv ninh gorngv ninh bun ninh cuotv ninh nzuonx yaangh aqv, ninh nzuonx yaangh daaih ninh mbuo hnangv yie wuov zanc nanv ninh nyei ziangh hoc ninh daaih maaih nziaamv njiec nzoih ninh kuotv wuov, yie loc gorngv wuov. Liuz mv nzunc hnoi naaic nyei hnoi naaic ninh bun nziaamv daaih kuotv nzoih fih youz bun nzoih bun. Nyei hnoi wuov nanv liuz laaic duqv deix sic ndutv naaic, mingh huo yaac mv ndutv oc. Naaic ninh nyei nziaamv. Hnoi borngv nzengc ba'zangv naaic. Ninh gorngv mbuo nyei hnangv nor mbuo fih youz mbuo mv duqv faix hnyouv, mv duqv gamh nziex naaic ninh fun-faqv naamh nyouz naaic ninh mbiuv jienv naaic bun mbuo. Liuz yie naaiv mingh wuov nzunc hnoi naaic ninh zuqc kaav jeiv gorngv nor, yie naaiv mingh mbuo zuqc bungx kuaaiv domh hungh. Bungx kuaaiv domh hungh liuz mbuo zuqc zipv guaic ninh mbuo lungh zaangc nyei nziaamv njiec daaih borngv gan mbuo naaiv baamh gen mienh. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, Da'faanh gorngv mbuo buov nzoih hung deix naaic mbuo daaih duqv zipv nzoih aqv. Yie se gorngv hnangv naaiv. Da'faanh yie mbuo yietv gorngv liuz buang liuz waac gan jienv naaic mingh liuz mbuo daaih duqv nzengc mi'aqv. Hnangv nor ninh jauv. Aa zanc naaiv yie se mv gaengh haiz ninh gorngv taux aqv, mv baac yie daaih diem aqv lorqc, diem jienv mingh liuz norm hnoi mv bei yie zuqc ceux norm hungh faaux aqv. Dorh deix hungh njiec daaih bun mbuo bun fatv naaic yaac duqv nyatv hnangv nor. Nyungc hnangv gorngv, mv haaix lauh saah, maaih lauh nyei daaih nor. Bang ti gorngv hnangv mv lauh naaiv, taux mbuo naaiv 10 hlaax naaiv, mv norm baengc naaiv, 10 hlaax naaiv nor mbuo zuqc cie. 10 hlaax saeng-yietv, wuov 10 hlaax saeng-yietv naaiv mangc gaax njang hnoi hnangv nor naaiv mangc gaax gorngv ninh mv gaengh gorngv naaic taux mbuo hnyangx mv bei. Hnangv norm jauv hnangv nor. Gorngv mbuo cie daaih naaiv ganh nyungc hungh mv zeiz dongh naaiv oc. Mv zeiz dongh mv nyungc, mv nyungc baac nyatv nyei, mv nyungc naaiv nyatv nqaeqv COVID. Mv nyungc nyatv dongh nqaeqv ganh nyungc baengc aqv. Mv nyungc nqaeqv duqv wuov ninh nyei nziaamv nqaai wuov duqv wuov mbuo souv jienv ndorm ninh, mbuo nyei nziaamv za'naaic gitv mi'aqv nyuoqc. Ninh benx mv norm baengc naaiv nzunc nor ninh nziaamv mbuo ganh nyei nziaamv naaic souv jienv ndorm ninh ganh za'naaic mv haih mingh mi'aqv nyuoqc. Ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv naaic. Mv nzunc nor mbuo duqv deix hungh nyatv jienv lungh nziaauc nyei nziaamv daaih njiec daaih tengx mbuo. Ninh gorngv hnangv nor, wuov mbuo daaih gengh pou jienv daaih siqv nzengc njiec bun yie mangc nyuoqc. Ninh jauv naaic mbuo, mbuo zipv jienv. Liuz nor ninh mbuo maaih dauh maaih dauh gu'nguaaic mbapv jienv gu'nguaaic norm naaic tin-zou dinc norm zoh naaic, jienv wuov ndaatv daaih cuotv daaih yietc yaai wuov. Cuotv daaih yietc yaai nor, ninh mbuo oix heuc ndongc haaix heuc yie nzunc jiex naaic ga'ndiev. Nzunc jiex ga'ndiev caux nyungc naaic ninh deix nziaamv naaic ninh yuqc njiec mbuo nyei nyuoqc. Yuqc njiec mbuo yie liuz nor, mbuo nzunc nor mbuo dorh deix daaih puoqc cuotv mienh camv. Gorngv heuc yie zuqc cie norm hungh hnangv nor, yie cie nor zuqc cie cuotv daaih bun mienh nor. Nyungc ih zanc domh nauz tengx Tin-Hungh douc waac naaic, domh nauz corc duqv zunh dongh wuov liangv nyei wuov deix, gengh gorngv daaih seix ndo, domh nauz corc maiv gorngv oc. Mv gaengh gorngv, mv gaengh gorngv, gorngv liangv nyei heuc, gorngv liangv heuc bun mbuo. Mbuo duqv wuov maaih deix mv gaengh bieqc hnyouv, mv baac mbuo gorngv, gorngv hnyouv naaic mbuo zuqc maaih haaix jiex gorngv nor, mbuo yaac mv buatc zienh mv buatc singx. Beiv yie mbuo naaiv buatc zienh buatc singx, mbuo gorngv hnyouv cuotv binc mbuo gorngv. Yie mbuo yaac binc mbuo gorngv hnangv. Ninh mbuo zanc naaiv waac naaiv maaih zunh daaih gorngv, maaih deix mienh maaih deix gorngv korv daaih mbuox yie, ninh mbuo lueic mv faanh ziangh aqv, buatc lungh ndiev yienc gorngv lungh ndiev gorngv daaih za'naaic haeqv zuqc deix ninh mbuo mingh naaic nor, yie mbuo mv haih gorngv deix jauv. Mbuo mv baac sueih binc gorngv daaih zuqc mbuo zuqc ei jienv ninh mbuo zienh singx. Gorngv mv gunv yie norm deic-bung mbuo zuqc gorngv oix zuqc faix nyei gengh biou nongx gong-daqv, biou nongx guoqv nongx kaux nongx Tin-Hungh naaic, mbuo daaih duqv maengc cuotv nyei lorqc. Mv gorngv yie norm deic-bung. Liuz nzunc nor gorngv mbuo daaih gorngv paa maauh deix nyei daaih mv gunv nyungc nyei naaic, daaih mv zuqc gorngv lorqc deix jauv naaic. Nyungc daaih naaic douc ndau louc cuotv daaih gorngv doqc mienh yiem ndau online Facebook deix naaic, nor maaih hnyouv zuiz. Ov, naaic mv zuqc gorngv naaic deix zuiz nimc naaic hlo jiex lorqc. Deix jauv ih hnoi ninh mbuo daaih mv gaengh taux ninh mbuo ziangh Tin-Hungh daaih gorngv naaic ninh mbuo oix zuqc cuotv gau seix, oix zuqc gorngv doqc, oix zuqc zoux baamz. Mv baamz naaic ninh mbuo daic ninh mbuo mv haih hnyouv nqaai. Ninh mbuo zuqc zoux mbuox yie, meih mv duqv faix hnyouv deix jauv bun ninh mbuo zoux. Ih hnoi naaic ninh mbuo ganh maaih norm ziouc naaic ninh mbuo taux ninh mbuo ziangh hoc lorqc, ninh mbuo hiuv lorqc. Tin-Hungh gorngv nyei jauv naaic. Naaiv zanc gorngv mbuo yietv buang gorngv daaih buang waac naaic, buang zuqc zuangx lungh ndiev ninh baeqc fingx aqv. Mbuo mv haih gorngv deix jauv liuz naaic, haaix dauh zoux hnyouv gunv sueih binc mbuo zoux, zoux daaih mbuo ganh, mbuo zuiz mbuo ganh zuqc ndaam nyei. Maaih norm hnoi mbuo ganh siouc aqv, maaih norm hnoi mbuo daaih duqv siouc aqv. Ninh daaih gorngv hnangv naaic. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Baengc nyei jauv mbuo gorngv nyei aqv. Nyei hnoi zipv wuov yaac gorngv mi'aqv. Maaih hnyouv nzengc aqv naaic. Maaih mbuo nyei hnyangx. Hnyangx naaiv maaih go nyei orqc. Hnyangx se maaih go nyei, se zuqc taux mbuo nyei hnyangx yie daaih mangc gorngv, gorngv norm video cuotv daaih bun mbuo. Maiv baengc zingh jauv nyei, hnangv jai gorngv nor, naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv. Gorngv daaih mbuo deic-bung, mbuo gorngv faix hnyouv deic-bung, buatc deic-bung waaic, mv gaengh waaic lorqc, naaiv waaic da'baav hnangv. Nyei jauv hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv, waaic mv baac maaih Tin-Hungh mv benx hnyouv deix jauv naaic, yie mv zuqc faix hnyouv ndongc haaix bun mbuo fun-faqv. Hnangv nor yie daaih zunh waac daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz heuc ei nongx ninh, ei zien zienh singx. Liuz nzunc hnoi mbuo mienh gorngv hnangv jiex gorngv nor, maaih mienv zoux maaih mienv liouh. Mbuo naaiv baamh gen mv baac mbuo zuqc mangc guaax mbuo lungh zaangc liouh mbuo. Oix zuqc mangc ga'ndiev feix koiv, oix zuqc liouh mbuo ndau-beih mbuo yiem, mv dungx mbienv nzengc hnangv nor. A'zanc naaiv ninh mbuo a'zanc dorh mbuo mingh naaic se mingh taux koiv feix koiv luangh hungh dinc, mingh taux guaax dinc zon mbuo lungh zaangc mba'ong dinc hnangv nor. Yie mbuo se daaih duqv bieqc nzoih, duqv taux nzoih, mv deix jauv naaiv mv zeiz la'guaih zunh daaih nduov mienh camv baeqc fingx. Naaic nduov mbuo mienh gorngv zaangc dorngc mienv, mbuo mv dungx muangx dorngc oc, mv deix jauv naaiv. Liuz mbuo gorngv mbuo biouv-jouh baaix sipv mbuo dorngc mbuo zaangc mienv mienh, mbuo zuqc gorngv, yie zunh waac naaiv mv baac yie mv zeiz zunh daaih mbuox mbuo gorngv biouv dorngc mbuo gengh zienh, mbuo gorngv wuov zoux dorngc mbuo mienv, mbuo gorngv wuov gengh zienh gengh singx dorngc mbuo dongh ong-taaix mbuo nyei jauv, mv maaih mv deix jauv. Mv deix jauv naaiv mbuo douc daaih naaiv, mbuo naaiv mv baac daaih douc daaih gengh zienh gengh singx hnangv nor. Mbuo a'zanc naaiv mbuo zuqc goiv aqv, goiv ziouh dingh yienc lungh ndiev. A'zanc naaiv bang ti Tin-Hungh oix njaaux mbuo ong-taaix nyanc biouv hnangv, biouv doz hnangv. Hnangv ninh hnangv nor, yie se aengx gorngv deix naaiv jauv, aengx gorngv deix mbuoqc Tin-Hungh nyei jauv naaiv, mbuo zaangc mienv nyei jauv. Liuz ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo mv nziouv nyetv njaaux mbuo ong-taaix naaic nyanc biouv, zuov deix mv maaih saeng-kuv, mv maaih yienc lungh ndiev nyei, mbuo nor maaih deix dungz daaih bun mbuo nyei, mbuo ong-taaix mbuo, bun mbuo diex maac nyanc saeng-kuv nyei, nyanc deix huon nyei jauv. Aa, zanc naaiv nor ninh mbuo oix heuc mbuo njaaux mbuo, njaaux mbuo, mbuo ong-taaix yaac nyanc deix biouv, nyanc mbuo siang mienv an deix biouv bun ong-taaix nyanc, mbuo domh mienh diex maac zieqv biouv nyanc biouv. Hnangv nor, aa, zanc naaiv Tin-Hungh nzuonx yaangh ninh dorh mbuo ong-taaix naaiv mv benx maaih zuiz. Hnangv nor ninh mbuo benx fin aqv. Mbuo yaangh ninh mbuo zungv heuc mbuo zoux fin-mienh. Mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, Banh Buv Hungh mv deix naaiv ninh heuc fin-mienh nzengc oc. Hnangv nor, hnangv naaic mbuo daaih gorngv mbuo benx fin, benx fin-mienh. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Naaiv yienc lungh ndiev jauv naaiv ninh mbuo oix zuqc liouh cuotv mbuo fin-mienh hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Nyei dongh naaiv hnangv ih zanc gorngv Tin-Hungh ninh manc-manc tiuv jienv mienh hnangv gorngv yiem biauv siang mienv nor, an jienv biouv, an jienv haaix nyungc biouv camv nyungc i buo nyungc lorqc, jai la'haaix ni, manc-manc tiuv jienv mingh. Tiuv jienv mingh maaih jai hietv jienv jai, maiv jai da'hietv biouv daaih duqv lorqc. Mv benx nyungc, zuqc maaih Tin-Hungh aqv, zuqc heuc Tin-Hungh njiec daaih goux jienv. Yie nyei domh mienh diex maac zanc ninh mbuo, mbuo zuqc nzuonx daaih heuc jienv ninh. Wuov dien Tin-Hungh daaih heuc mbuo die caux jienv daaih nyanc aqv. Yie mangc jienv mbuo nyanc biouv, yie njaaux mbuo nyanc biouv, da'hnangv mbuo njaaux fu'jueiv nyanc hnaangx nyei. Gorngv mbuo mv heuc Tin-Hungh lorqc, daaih mbuo ong-taaix mv nyanc, mienv nyei biaux mi'aqv. Mbuo maaih zuiz aqv. Mbuo ong-taaix zorqv mbuo zuiz, da'gorngv nor mbopv cuotv daaih nor. Mbuo ndongc haaix zuqc heuc jienv Tin-Hungh njiec daaih zueiz jienv nor, Tin-Hungh njaaux mbuo ong-taaix nyanc biouv aqv. Nor hnamv dau mbuo domh mienh heuc fu'jueiv, mbuo njaaux fu'jueiv nyanc hnaangx wuov, da'hnangv naaic lorqc. Tin-Hungh haih tiuv hnangv naaic hungh hec nyei. Meih gorngv naaic mv haiz, da'gaengh meih gorngv naaic mv haiz. Naaic gaax fih gorx, Tin-Hungh gorngv mbuo, mbuo mienh nyei lui-houx siou-setv lo haaix naaic, mbuo mv haih tiuv daaih zuqc zuqv naaic nyungc. Mbuo daaih zuqv daaih zuqc hnangv loz-hnoi nor fai, zuqv benx ih jaax yaac benx nyei fai, hnangv haaix nor fai, daaih zuqc hnangv loz fai. Hnangv loz yaac daaih nongx, daaih zuqc zuqv deix hnangv ih jaax fai, mbuo daaih zuqc zorng mbuo mienh, daaih zuqc maaih mbuo mienh congx-congx, maaih mbuo mienh ga'naaiv. Zuqc maaih la'guaanh maaih deix ga'naaiv zuqv daaih benx deix mbuo mienh. Gorngv hnangv nor. Nyungc siou-setv naaic, mbuo daaih gaax ih jaax naaiv, zien nyaanh naaic hniev gorngv mbuo zungv mv haih longc aqv. Liuz mbuo nongc jaax ga'naaiv naaiv yaac benx nyei aqv, fai zuqc longc zien hnangv. Maaih nongc jaax yaac daaih benx nyei naaic, mbuo daaih loz-hnoi naaic mbuo maaih zien oc. A'zanc naaiv mbuo daaih hniev haic, mbuo nongc heng deix daaih duqv nyei lorqc. Tin-Hungh mv gorngv lorqc. Naaic mbuo ความหมาย mbiuv mbuo nyei mienh fingx hnangv. Mv benx hnyouv. Duqv, duqv nyei, benx hnyouv. Yie se gorngv deix mbuo nyei jauv naaic, gorngv taux mbuo njaaux mbuo ong-taaix nyanc biouv nyei jauv, mbuo domh mienh diex maac nyei jauv naaic, hnangv jiex gorngv nor oc. Mv gunv mbuo yiem norm deic-bung, a'zanc mbuo gunv mbenc daaih mbenc biouv, mbenc da'baav lai an jienv heuc mbuo domh mienh nyanc aqv. Ninh daaih zanc ninh daaih nyanc aqv, maaih jienv Tin-Hungh naaic ninh mbuo daaih, daaih ninh hungh, daaih ninh mbuo, mbuo yaangh yaac daaih ninh mbuo hungh. Daaih mienv naaic, daaih mienv naaic, daaih ninh mbuo hungh, mbuo ong-taaix naaic, Tin-Hungh daaih ninh mbuo hungh hnangv nor. A'zanc hnangv naaic mienv daaih maaih mienv nyei hungh, mbuo yaac maaih mienv nyei hungh, mbuo daaih zanc longc mienh hungh zuqc kaux mienh hungh hnangv nor. Yiem duqv lungh. Mbuo longc nongc biouv nongc biangh la'haaix nyungc yaac zeiv nyei jauv ni, nqa'haav hingv mv nongc zeiv nongc hungh hnangv saah? Zinh hoz naaic mv maaih zeiv liuz naaic, a'zanc naaiv Tin-Hungh se gorngv oix zuqc nongc zeiv nor, zinh hoz naaic mbuo muangx daaih ninh mbuo haih yienc lungh ndiev yienc taux baan naaiv aqv. Da'haaix jangx mv maaih zeiv beiv lorqc. Nongc hungh hnangv. Hungh naaiv hlo jiex. Hungh naaiv hlo jiex, hungh naaiv hlo jiex oc. Ninh Tin-Hungh mbuo zanc naaiv mienv feix koiv luangh hungh, waac tin-zou hungh, mba'ong hungh, mbuo nongc hungh hlo jiex lorqc hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv hnangv nor. Mienh muoz longx haic loh, gorngv Tin-Hungh haih tiuv duqv hnangv nor nor, zoux daaih hungh hec nyei. Haaix dauh haih zoux oc, mv nzunc aqv. Mbuo mv maaih a'zanc loz-hnoi mbuo mv maaih mienh hungh, mienh hungh, mienh hungh ninh gaeqv cuotv seix, gaeqv cuotv mbuo naaiv baamh gen, ninh mv benx mienh, ninh benx mienv, weic zuqc hnangv naaic ninh njaaux mienv. Njaaux mienv daaih zuqc ei mbuo, zuqc ei mbuo fun-faqv, zuqc ei jienv ninh mbuo zienh singx, mbuo zienh singx zuqc ei mbuo fun-faqv hnangv nor. A'zanc naaiv ninh naaiv daaih njaaux mienv, njaaux ninh mbuo nongc hungh nyei jauv, njaaux daaih nongc biouv nyei jauv nor naaic nor maah. Mv zeiz nor mbuo mienh ong-taaix nor, mbuo gorngv daaih nor, ninh mbuo gorngv nyauv mbuo fu-zeiv bun zeiv-faqv nyei. Hnangv naaic, maaih deix mienh gorngv wuov zaangc mienv mv jiex nqemh mienv gorngv nyauv gorngv wuov gorngv naaiv naaic, benx zuqc hnangv nor mbuo mv maaih mienh hungh. Mv nzunc nor mbuo maaih mienh hungh liuz mbuo m'deix jauv naaic mbuo mv zuqc faix hnyouv lorqc. M'deix jauv naaiv gengh mv zuqc faix hnyouv, yie duqv buatc nongx nyei jauv daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv benx hnyouv deix jauv mv dorngc oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh baengh orn. Mienh muoz, se ih hnoi dorng nzengc mbuo naaiv. Mienh muoz, dorng nzengc mbuo naaiv oc. Dongh naaiv gorngv daaih mangc gaax haaix dauh dongh wuov eix duqv ei Tin-Hungh se dongh wuov gengh Liepc dingc hnyouv, yie Tin-Hungh gorngv meih yaac mv benx hnyouv orqc. Naaiv daaih sienx hnyouv, mbuo zuqc gengh sienx longx yie mbuo hnyouv, longc gong-daqv jauv. Dongh naaiv yie naaic gaax dongh ngaux hnangv mbuo daaih buov hung naaic, ndau wuov mbuo mienh zuqv ih jaax mienh lui mv baac lui nqanx haaix zanc ninh zoux siang daaih buov hung naaic duqv nyei. Duqv nyei lorqc, duqv nyei daaih zanc mbuo zuqv wuov zanc mbuo, zanc naaiv buov ga'nyiec naaiv mv zeiz bieqc miuc. Mbuo buov ga'nyiec naaiv duqv nzengc. Gorngv hnangv mbuo maaih zipv maaih wuic fai mbenc gong-daqv hnaangx fai mienv camv haic, zuqc zorng hnangv loz-hnoi aqv. Mbuo mbenc zipv mbuo domh mienh diex maac yaac zeiz. Zipv mbuo mienh hungh yaac camv. Liuz nor gorngv hnangv mbuo daaih ndorm muonz nziouv zinh nziouv hmuangx naaiv mbuo buov hung naaiv mbuo maaih zuqv yaac zuqv, mv zuqv yaac mv benx nyungc daaih buov hung naaiv zuqv hnangv mbuo naaiv zuqv jienv janx, janx ga'naaiv yaac duqv nyei. Zuqv lui nqanx yaac duqv, zuqv lui nqanx yaac duqv, mv benx nyungc. Gorngv mbenc gong-daqv ni jiex zipv jiex wuic nor mv duqv aqv, mbuo mienv camv haic. Mbuo zorng hnangv loz-hnoi daaih zuqc maaih nyungc mbuo zorng nzoih nzengc. Hnangv nor daaih wuic mbuo jienv sic. Mienh muoz norm dorngx nor yie haiz jienv daaih nyei nor gorngv daaih hnangv nor oc. Hnangv jangx daaih nor gorngv nor mbuo buov hung naaiv zuqv haaix nyungc duqv nyei. Zuqv ih jaax lui nqanx yaac duqv, zuqv janx hnangv nor duqv nyei, mv baac gorngv maaih domh zipv nor zuqc zorng jienv hnangv loz-hnoi nor. Laengz zingh camv oc mienh muoz, laengz zingh daaih nor oc. Ih hnoi dorng nzengc naaiv, ok, laengz zingh mienh muoz bieqc daaih mangc oc, bye bye oc.